za PRL-u człowiek jak szał kasik, to zawsze brał ze sobą nec, czyli siatka, taki prawdziwy nec. My jeszcze nie znali reklamówek. No a szczytem elegancji to była reklamówka z napisem Marlboro. I jak Wtosik jeździł za granicę, a chciał się trochę przyrobić, to organizował się takie reklamówki i potem je przedował. No dyć nie w sklepie. Miejsce, kaj ludziska przedowali takie reklamówki, to były przejścia podziemne do Banchowu, albo w ogóle przejścia podziemne i właściwie jeśli ktoś chciał obłowić, to się mógł takie reklamówki przywieźć, a potem przedować i te wszystkie, co tak chcieli szpanować, to one chodziły z takimi reklamówkami po ulicy, że to niby Kazik tam byli za granicą, a główno prawda, bo paszport jakby w to miał, to go musiał za 24 godziny oddać na milicja. Zresztą pamiętacie ten moment z misia, Kajty, że mu go legitymuje i mu pan towarzyszu, ale pamiętajcie, że musicie ten paszport oddać na milicję. No ale w tamtych czasach to też fungował taki widz. Stoi baba na progu sklepu z próżnym necem. I co to znaczy? To jest szczyt sklerozy, bo ona nie wie, czy już jest po zakupach, czy przed.